nda jarraba wo, wo-din manti ni fonda no. Cimandiko, ni wo, nin nda jarraba no. Nin nda jarraba no, ni aloomaro kulu marganta ra, kala day ni ma koy tu Irkoy tabaaraka taala se. Han fooyaŋ jarrabey din, darzey din kaŋ Irkoy ga ba nga ma ni no alkiyoma zaaro, nga no Irkoy ga soobay ka ni di nd'a i duɲɲa ra din. Ni arzaka ra bine hasaraw, ni izey ra, ni hayyaŋey ra, ni gaaham baano ra, kala waati kaŋ cine maana hã buuyaŋ ka ma saba nda kaŋ jarrabey din, maana hã i na ni wane zunuba kulu dooru. Annabi alayhi salatu wassalam ne, jarraba si fay da adamayze. Irkoy ga soobay ka jarraba, Irkoy ga soobay ka jarraba. Kala jarraba ma te sababu kaŋ na zunubey kulu dooru, mate kaŋ cine day maana hã tuuri kogo, maana a koptey kulu ga dooru ka fun a ga. Yaadin ga jarrabey din kaŋ go ga ka ni ga, a gonda haŋ kaŋ se Irkoy tabaaraka wa taala a go ga kand'a ni ga. Amma boro kaŋ ni ga di kaŋ a ga Irkoy kuta, amma da a go ga zaama, a go ga du saayaŋ nd'a ra, a go ga koy nda jina, to, bora din, ngey ti borey kaŋ Irkoy ne i se aaya din ra: "Falamma nasu ma zukkiru bihi, fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in, hatta iza farihu bima utu, akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun." Irkoy ne maana waato kaŋ cine i naŋ waŋ kaŋ iri n'i waazu nd'a, waŋ kaŋ iri n'i hamburandi nd'a, i na Irkoy yaamarey furu, i si ga boŋ duma Allahu tabaaraka wa taala se, Irkoy ga i duɲɲa wane hinfaanay, Irkoy ga a feeri i se no. Haya kulu do haray, hayyaŋ go, arzaka go, saaya go, nga ya ne haya kulu do haray a go ba no. To, waato din Irkoy tabaaraka wa taala ne nga ga fay da haya din, kala waati kaŋ cine nga na di jirsay boŋ, waato din kulu maana i si maata, i si bay nangu kaŋ hara haya din fun ngey se. Kaŋ i lakkal, i ga tunu, i ga wurru, i ga faaba ceeci, i si du faaba. Wo se alsilaamey, ya wo cine no ga hagu nda alsilaama, ni ma bara Irkoy tabaaraka wa taala wane a kuleyaŋo cire, ni ma di da Irkoy maayo kaŋ no ti Alkayyum, kaykwa, kayandikwa, adamayzey wane misa se. Yaadin ga hay kulu kaŋ ni di go ga te ni baafuna ra, to kulu kayandiyaŋ no Allahu tabaaraka wa taala kaŋ a go ga te ni se ni wane misa ra, amma nin no si bay. Nin no si bay. Hay kulu kaŋ ka ni ga, kulu ni ma bay day kaŋ ma fongu ma ne ni fundo se. He, Irkoy din kaŋ ne nga boŋ se Alkayyum. Irkoy kaŋ ne borey se, ay no go ga kay da araŋ misey. Ay go ga araŋ kayandi. To, da ni di Irkoy tabaaraka wa taala na ni daŋ misa fooyaŋ ra kaŋ si kaanu ni fundo se, kulu kayandiyaŋo ra no wo-din go. A sifa no. Wo se kulu ma boŋ duma Allahu tabaaraka wa taala se wo-din ra, boro lakkalo ma si koy baabayzey do haray. Yaadin ga man no Irkoy kay kaŋ baabey, a naŋ kala baabayzey hagu boro se? Yalla a sifa si ga goy no? A sifa go ga goy. Baabayzey si hin ka hay kulu te ni se, Irkoy tabaaraka wa taala din kaŋ do a te Alkayyum, da a na ni kayandi baabayze kulu si ni zeeri. Da a na ni zeeri mo, boro kulu si hin ka ni tunandi, baako kulu si hin ka ni tunandi koyne. Wo se Allahu tabaaraka wa taala, huwa alhayyu alkayyum. Irkoy no ti baafuna, kaŋ baafuna a sinda buuyaŋ, a ga duumi, a ga tabbati, nga no ti kaykwa nga boŋ se, nga no ti kayandikwa nga wane takaharey misey kulu marganta se. Maa hinko wo kaŋ no ti Alhayyul Qayyum, i manti kala maayaŋ no kaŋ i na Asma'ul Husna, danga Irkoy maa 100 siyo, da afooyaŋ kaŋ iri si bay kaŋ manti nda wo-din yaŋ. I n'i kulu maanay mate kaŋ alfagey ci kulu i n'i margu ngey ra. Maana, hala day da ni na Irkoy ŋwaaray, ni ne Irkoy se, ya Hayyu ya Qayyum, ni muraadu kaŋ tun ni se ra. Ya Hayyu ya Qayyum. Danga day Irkoy maa 100 siyo din da tonton da afooyaŋ kaŋ ni si bay, danga a kulu no ni na Irkoy ce nd'a. Danga i kulu, nga no ni na Irkoy tabaaraka wa taala ce nd'a. Zama ifo se, Alhayyu wo, maa kulu kaŋ go Irkoy se 100 siyo din ra, wala da afooyaŋ kaŋ iri si bay, maa kulu kaŋ go Irkoy se, kaŋ Irkoy zaato ga no a ga deeji. Maayaŋ, diyaŋ, bayray, fahamay, hayey kulu, ifo ga no a ga deeji? Irkoy zaato ga no a ga deeji. Irkoy tabaaraka wa taala, baafuna nga no ga di me wala buko ga di? Buko si di. Baafuna no ga maa, baafuna no ga salaŋ, baafuna no ga bay. To, yaadin ga da ni ne ya Hayyu, danga day ni ne ya Sami'u, ya Basiru, ya Mutakallim, danga day maayey kulu kaŋ ga deeji nda Irkoy zaato, danga day ni n'i ce no Hayyu cire. Wo se, wo-din se no kulu maa beeri no kaŋ ga maa boobo yaŋ margu nga cire, maana hã maaney kaŋ a ga kunsum nga ra. Yaadin mo no Alkayyum, Alkayyum ne koyo kaŋ ga kay, maana kaŋ gonda teera kaŋ ga hin ka te. Irkoy tabaaraka wa taala, nga no ga hin ka hay fo te. Gomni, nga no ga hin ka candi kande borey se. Zaari, nga no ga hin ka tuti. Addaaru, annafi'u, da haŋ kaŋ ga hima nda yaadin kulu marganta, da ni ne Alkayyum mo koyne, hay kulu kaŋ ga te maana teegoy no, kaŋ ga te teera no, gomni kandeyaŋ ra wala doron tutuyaŋ ra, da ni ne ya Kayyum, danga day ni na Irkoy ŋwaaray nda maayey din kulu marganta no. Wo sabbay ganda se no Ibn Taymiya, nga nda taalibo kaŋ ti Ibn Qayyim, i ne Alhayyul Qayyum mo nga no ti Ismullahi al-Azam. Irkoy maa beero nooya. Wo se a ga hagu nda boro ma dondon Annabi sallallahu alayhi wa sallam, waana-waana waati kaŋ cine ni furo kankami ra. To, kulu wo-ne, a go Annabi sunna ra, da a wane kanda ra, Annabi ga sanno wo ciyaŋ boobandi. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith. Yaadin mo no Ibn Qayyim a ne, Alhayyul Qayyum wo, Araŋ ma bay kaŋ a gonda taasiri bambata kaŋ a ga te Irkoy tabaaraka taala ŋwaaray ra. Danga a gonda ce-bandandiyaŋ beeri, kaŋ ni ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma tarkata ni se, da maayo wo kaŋ no ti, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Yaadin mo no sanday ma gum boro boŋ, da Irkoy ma waasu ka ka ni ga, Ya Hayyu, Ya Qayyum, a gonda taasiri ce-bandandiyaŋ beeri kaŋ i ceeyaŋo ni ma Irkoy ce nd'a, hala ka sohõ kaŋ nga mo ga te sanda din waasuyaŋ ra. Wo se a ga hagu nda alsilaama, boro ma Irkoy tabaaraka wa taala, boro ma Irkoy ce nd'a. Borey ga care yano, d'i wane imaanitara, d'i cimandiyaŋo, d'i daahirandiyaŋo, da Irkoy maayo, da Irkoy tabaaraka wa taala, wo-din no ga naŋ maayo ceeyaŋo ma ni hinfaani ka ba care. A ka sunaney ra, yaadin no Ibn Hibban wane sahiho ra, hadiisi kaŋ Anas na filla, waŋ kaŋ da araŋ jin ka ba din, bora din kaŋ a na Irkoy tabaaraka wa taala ŋwaaray, a ne, nga ŋwaara ra, Allahumma, ya nin Irkoy, inni as'aluka bi anna laka alhamd. Ay na ni ŋwaaray Irkoy, kaŋ nin Irkoy, nin ka bara nda saabay kulu marganta. La ilaha illa anta alhannan, wala binde almannan. Koy fo kulu si no kaŋ i ga daŋ nda cimi, kala day nin Irkoy. Irkoy, nin tabaaraka taala, nin kaŋ ga hima nda, nin no ti anneema dankwa, nin no ga hima nda ni ma fafar boro ga da anneema kaŋ ni daŋ. Fafarawyaŋ, boro ma gomni te bora se, ma ye ka gokku boŋo ra, Irkoy hinne no ga hagu nd'a. Adamayze wo ma gomni te bora se, ma ye ka gokku boŋo ra, wo-ne Irkoy tabaaraka taala n'a harramandi ni ga. Gomni kulu kaŋ ni te bora se, mate kulu kaŋ a na ni dukurandi nd'a, to, kulu ni wo ma si a gokku boŋo ra. Ma si fafaro, ma si fooma ga, ma si ne da manti ay. Da ni ban ka ciya nin kulu ni ma bay kaŋ ni mursu. Ni sufura sara Irkoy do, da ni mana haggoy mo, bora din, wala boro fo kaŋ si to ra, Irkoy tabaaraka taala ga ni yeeti a cire. Wo-din se boro ma si fafaraw te, Irkoy sifa no, Irkoy no ga hagu nda a ma fafaraw borey ga da anneemey kaŋ a na borey no. A ne nga gaaro ra, badi'u samawati wal ard. Beeney takakwa da alhaali kaŋ mana jini, yaadin no gandey takakwa da alhaali kaŋ mana jini. Maana wo-ne beena wo tanda bambato wo, plan no kaŋ Allahu tabaaraka wa taala ka, boro kulu mana Irkoy jina ga, boro kulu si hin ka dumo te koyne. Yaadin no ganda mo kaŋ Irkoy daaru daarijo wo, Irkoy ga ti sintina, boro kulu si no kaŋ ga ye ka dumo te. Terrasse kulu kaŋ dumi boro ba ni ma te, to, kulu laabo boŋ day no ni ga a te. Yaadin ga Irkoy wano boŋ no ni go, ni wo, ni sinda afo ganda. Irkoy no ga ti ni wano se fondation. Ni wo ni sinda fondation fo kulu kaŋ Irkoy tabaaraka taala wano se. A ne, ya zal jalali wal ikram. Ya zal jalali wal ikram. Wo-ne mo koyne hala ka sohõ ma fo no. Waato da a ne, ya hayyu, ya qayyum. Alfagey ne, to, duwaawo wo ra, a ga hagu nda duwaawo alsilaama, ni ma dondon, ni ma waana, ma Irkoy tabaaraka taala ŋwaaray nd'a. Zama ifo se? Seedetaray fo no duwaawo do kaŋ ga te seedetaray hanno. Nga no ti mate, waato kaŋ bora na sanno wo ci, nga no fa qaala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabi ne. Kaŋ bora na duwaawo kaŋ iri caw sohõ, kaŋ no ti, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd. La ilaha illa anta al-hannan. Badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikrami ya hayyu ya qayyum. Wo-ne no bora ci. To, ma haŋ kaŋ annabi ne. Annabi ne, laqad da'a Allaha bismihi al-a'zam. Hakiika boro na Irkoy ce, a na Irkoy ŋwaaray da Irkoy maa beero. Yaadin ga ni di kaŋ annabi seeda gaararo wo se kaŋ Irkoy maa beero gaara. La ilaha illa Allahu gaara. Yaadin mo no, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Yaadin ga gaaru no kaŋ ga hagu nda alsilaama, da ni furo kambe wala ni ga gomni ceeci Irkoy ga, ni mo ni ma ceeci ka waani nd'a, ma Irkoy tabaaraka taala ŋwaaray nd'a, manti ce fo, manti hinka, manti hinza, alkadaro kaŋ cine ni muraado ga feeri nd'a. Ma Irkoy tabaaraka taala ce da wo-ne wo. Yaadin mo no Imaamu Tirmizi, nga mo ka taray nga wane jaami'o ra, hadiisi kaŋ Anas, nga no ga filla, ka fun Annabi sallallahu alayhi wa sallam do. A ne Annabi waati kulu kaŋ cine misi kankami sallallahu alayhi wa sallam ga, Annabi si ne kala, ya hayyu, ya qayyumu, bi rahmatika astaghith. He nin Koyo kaŋ ti baafuna, kaŋ si bu, kaŋ ga duumi. Ya qayyum, he nin Koyo kaŋ ni kay din boŋ, nin boŋ wasa, nin no go takaharey wasa, da ni suujo no ay go faaba ceeci nda ni m'ay faaba, misa kaŋ ka ay ga. Yaadin cine no ni go ga ci, ni go ga Allahu tabaaraka wa taala ŋwaaray. Wo se, a ga hagu gumo-gumo alsilaamey, Irkoy tabaaraka taala ma hinko wo, iri ma Irkoy ŋwaaray a cire, Irkoy ma du k'iri yingandi. Yaadin mo no da ni yinga, ma si ma hinka din taŋ, Irkoy ma du ka ni yingayaŋo duumandi. Da ni sinda, to, kulu ma ŋwaaray da wo-din Irkoy tabaaraka taala, a ga kay da ni misey, Irkoy ga ni misey kayandi. Misa kulu kaŋ siiri, boro kulu si a kayandi kala day Jalla Jalaaluhu, kaŋ no ti Hayyu, kaŋ no ti Qayyum. Irkoy tabaaraka taala, a m'iri fahamandi, a m'iri te boroyaŋ kaŋ ga iri addiina, iri ga faham a se. Ni di wo yaŋ dumo, da haŋ kaŋ ga hima nd'ey. Nga no da alsilaama faham nd'ey. Ni kay ka tamtaray Irkoy se ka Irkoy gana nd'a. I jina ni du fonda, ni addiina hanan. Ihinkanta ni dondon nda Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ihinzanta ni wa da borey din kaŋ ga gum bukayaŋ ra da hay fooyaŋ ra ka soobay ka lakkal tunay daŋ ni se, ka ni hamburandi, ka taari ni se ka ne ngey gonda hay fooyaŋ. A ka gar mo hay kulu no si i se, waŋ kaŋ go ni se bisa waŋ kaŋ go i se. Wo se alsilaama kulu ma si nga boŋ dokkoray Irkoy tabaaraka wa taala ŋwaaray do haray, ma si ni boŋ dokkoray, ma di kaŋ boro fo no. La, wo-ne yaŋ durkutu no borey bisa care. Bora din, nga wo tombala no a go ga koy kar. Han fooyaŋ da a saba nda kaŋ koddoro, a ma koy kar ni se, a ma ka ni misa ma te. Kulu ni wo ni ma daahirandi ka dinya Irkoy ga, wiiza mo, ni koy a do, ni mana koy a do. Waŋ kaŋ Irkoy ban ka koddoro din nga day no ga te ni se. Wo sabbay ga no alsilaamey, iri ma te boroyaŋ kaŋ iri ga Allahu tabaaraka wa taala zikir, iri ga Irkoy ce waana, waana, waana da Irkoy wane maayey. Wo-ne alsilaama booba fargay ka fun wo-ne yaŋ dumo ga zamano kaŋ ra iri go. Hakiika mo, waŋ kaŋ ga hagu nda ka ti, iri ma te boroyaŋ kaŋ waati kulu iri ga Allahu tabaaraka wa taala zikir, iri ga Irkoy ce. Tira din kaŋ go iri game ra kaŋ no ti Hisnul Muslim, tira sabanta din, a ga kayna gunayaŋ ra, da a wane warkey i ga ni kabu, amma hakiikatan albarka margu kaŋ cine fo kulu ga gaabu. Boro kulu kaŋ duumi ka di nd'a, hadiisey kaŋ yaŋ tabbat ka fun Annabi sallallahu alayhi wa sallam ga, nda du'aawey din, nda gaararey din, wallahi ni ga di ni baafuna ra dogonay yaŋ kaŋ i ga fatta ni se nangu kaŋ hari ni si ga ni tammahã. Yaadin mo no, sanday yaŋ ga waasu ka fun ni jine, kaŋ maana hã, ni si bay nangu kaŋ hari go fun ni se, i ga waasu ka fun nd'a. Irkoy tabaaraka wa taala ma di iri se, Irkoy ma iri gaakasinay. Ne no iri ga kay, wa sallallahu wa sallam wa barika ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Naam.